السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pakkulingi paimeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. Sidang jamaah maghrib dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, malam ini engka mopi napinrengi Puang Allah Ta'ala tubu majjappa. Engka mopi napinrengi Puang Allah Ta'ala teppe mattugengkeng ri lalenna atitta. Nennia engka mopi napinrengi Puang Allah Ta'ala ininnawa madeceng, sehingga engkaki malai siddi gau parellu, iyanaritu ipapolena sempajang mangaribitta nasibawai berejama. Mudah-mudahan sininna amalatta natarima lempu i Puang Allah Ta'ala, baja sangadie limbakki lao ri caluri'na kubburu'e, engkaki ritu mancaji tau laba, tau beruntung, tau salama, nasaba engkanai sempajatta mancaji syafaat, mancaji pattolong ri lalenna caluri'na kubburu'e. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu dirahmati Allah, sebelumnya saya berterima kasih yang sebesar-besarnya atas undangan dari Ustadz Fajrin, imam masjid kita yang sangat luar biasa ini, mungil, cantik, dan full AC. Ya, yakko engka masigi full AC, itu tandanya lise'na masigi, insya Allah dena mapella matu ko kubburu'e. Ya magai, nasaba sedangkan masigi'na macekke, insya Allah icekke-cekke toi matu ko caluri'na kubburu'e, insya Allah. Ikecce-kecceki toi matu ko caluri'na kubburu'e, insya Allah. Amin. Tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki, napakalebbiki Allah Ta'ala. Pada kesempatan ini, sebagai bentuk dakwah dan syiar Baitullah yang diselenggarakan oleh sahabat-sahabat kami, kami bersama dengan tim keliling melaksanakan syiar Islam, dakwah Islamiyah, dan juga syiar Baitullah. Maka pada kesempatan ini, yang ingin saya ambil sebagai pallise wettu, yaregga silappa dua lappa werekkada, iya weddingnge mancaji tajang ri atitta, naweddikki napassalama Puang Allah Ta'ala lino lettu ahera. Narekko iranna-rannai pangobbina Puang Allah Ta'ala ri lalenna akorangnge nennia haddese'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engka tellu pangobbina Puang Allah Ta'ala. Yang pertama, makkedai to panritata, panggilan yang pertama adalah panggilan as-shalah, sempajang. Jadi, engkaki massu mita tajang ri lebo'na iye lino, narekko purai ipuada bala syahidna ri wettunna tuanna tanaita Puang Allah Ta'ala ri laleng wettanna indo'ta, ri laleng babuana indo'ta, makkutanai tu Puang Allah Ta'ala riolo temmassuta mita tajang, engka pakkutanana Puang Allah Ta'ala makkeda, "Eh, melo mokko ga sompaka? Melo mokko ga pegau'i parentaku? Melo mokko ga pegau'i pangobbiku?" Makkedani lapong ata, "Bala syahidna." Iye Puang, usabbiwi maelokka papolei sininna pangobbita nennia parentata, Puang. Maka setelah kita bersaksi, setelah kita berikhtiar di dalam hati kita untuk melaksanakan papolei parentana Puang Allah Ta'ala, maka pada saat itulah kita dikenai kewajiban. Aga pangobbina Puang Allah Ta'ala? Tellu naseng to panritata pangobbina Puang Allah Ta'ala. Wekka tellumi nobbi. Yang pertama, naobbiki Puang Allah Ta'ala iqamatis shalah, untuk pegau'i nennia tettongengi sempajatta. Iyaro pangobbi pertama, Pak. Yang kedua, panggilanna Puang Allah Ta'ala, Naobbiki Puang Allah Ta'ala untuk melaksanakan ibadah haji dan umrah. Labbaik Allahumma labbaik. Yakko ipapoleni matu iyaro, engkani mero pada makkada, "E Puang, utarimani pangobbita." Iye. Labbaik Allahumma labbaik. E Puang, engkana manye. Sambut i pangobbita. Kemudian yang ketiga, panggilanna Puang Allah Ta'ala, iyanaritu panggilan kematian. Naobbini Puang Allah Ta'ala lisu mallimbang ri alam kubur. Jadi, mero panggilanna Puang Allah Ta'ala. Seumur hidup, manusia dipanggil hanya tiga kali. Panggilan yang pertama, naobbiki Puang Allah Ta'ala untuk patettongi sempajangnge. Dan salat ini, Pak, dilaksanakan sepanjang hayat kita. Niga tau wajib massempajang, mappammula keakkaletta, berakal, akil. Sebahagian to panritata, iyepa nayaseng tauwe akil, keakkaleng, berakal, narekko ballegei. Umur kewajiban salat, makkedai to panritata, salat itu 10 tahun sudah diwajibkan melaksanakan salat. Atas dasar apa? Makkedai Nabitta, narekko narattei umuru'na anakmu 7 taung, parentaiyanni massempajang, yakko naratte 10 taung na de nassempajang, calla-callani cedde. Tapi ajana maladde dicalla, Pak. Nasaba makkokkoe iya mucallai anakmu, penjara tawata. Nah, itu. Bapak Ibu dirahmati Allah, setelah sampai umur 17 tahun, kalau menurut mazhab Imam Asy-Syafi'i, 17 tahun itu sudah masuk dalam catatan. Yakko de nassempajang, dosa battoa nalolongeng. Jadi jamaah dirahmati Allah, inti daripada salat itu mappammula keakkalenna tauwe, mulai daripada berakalnya seseorang sampai muttama'na calori'na kubburu'e, de napajaki naobbi Puang Allah Ta'ala. Iyanatu lima wettu tuli naobbiki, "Hayya 'alas shalah, Ini panggilan sholat. Lokkani tettong sempajang. Jadi yang pertama menjadi panggilan Allah itu adalah panggilan sholat. Ya, ya, ya. Insya Allah. Ya. Jadi aga panggilan Puang Allah Ta'ala yang pertama, Bu? Sempajang. Sininna tau mateppe'e iwajikengngi massempajang. Narekko engka tau naseng alena mateppe, na de nassempajang, berarti de namateppe. Karena makkeda Nabitta, "Bainal mu'minina wal kafirina as-salah." Na iya pallaisengngi to mateppe nennia kafire sempajang. Jadi de to tu nasala ko engka to panritata makkeda ko de nassempajang kafire, iya tu de nasala, Pak, Nabitta makkeda. Na iya pallaisengngi tau mateppe na tau de namateppe sempajang. Yakko loki mukkuru i tau mateppe sibawa tau de namateppe, ita bawani ko massempajang. Alhamdulillah, tau mateppe iya tu. Tapi yakko engka tau makkeda mateppe ka, mateppe ka, na de nassempajang, na belle-belleini alena. Karena dia tidak melaksanakan panggilan Allah. Dan salat ini adalah amal yang pertama diperiksa di hari kemudian. Namo wekka sisebbuki lao massidekka, namo wekka sisebbuki lao Makkah, namo wekka sisebbuki bettuanna matinulu lao silaturahmi. Maega amala'ta, makessi puasata, makessi hajjitta, makessi sekke'ta. Akan tetapi, narekko de'na sempajang, makkedai Nabitta, "Awwalu ma yuhasabul abdi yaumil qiyamah as-salah." Na iya amala matu pammulang riparessa ri esso ri munri sempajang. "Wa in saluhat saluha sairu alaihi," ko makessingi sempajanna, insya Allah sininna amala'na makessing maneng. "Wa in fasadat fasada sairu alaihi," ko masolangi sempajanna, masolang manengi amala'na. Iyanatu nakkeda to panritata, iyatu sempajangnge seddi nilainna. Iye amala laingnge nolo nilainna. Bu, Bu, Bu. Ya, taisseng mo yasengnge nolo? Nolo kosong. Ya. Utanaiki, Bu, nol tambah nol berapa? Ya. Ya, to mabbila-bila yolo, kap, mega padangkang. Iyatu to Bone mega padangkang, tanaiki, Pak, macam oki mabbila to. Yekko nolo tambah nolo siaga? Hah? Nol, oke. Bapak Ibu, makkeda to panritata, iyaro sempajangnge satu. Sininna amala laingnge nolo. Jadi, yakko to massekke, lolongenni siddi nolo. Laoki haji, lolongekki dua nolo. Eh? Agapi, padecengi hubungan silaturahmita, lolongekki tellu nolo. Mega sidekkata, lolongekki eppa nolo. Jadi, yekko nolo, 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 Bapak Ibu, kita sepakat nol tambah nol sama dengan nol. Nol tambah nol sama dengan nol. Jadi, namo 10 nolo sideppe-deppe, de'to gaga nilainna, Pak. Betul tidak? Namo 100 nomoro, nolo sideppe-deppe maneng, nol tambah nol tambah nol tambah nol, de'gaga nilainna dalam ilmu matematika. Magapi nengka nilainna iye nolo'e, engka pa seddi tetto yolona. Yakko massempajakki, makkedai to panritata, lolongenni siddi. Yakko passui sekke tauwe, engka nolo yolona seddie, 10 asenna. Menrei haji, engka nolo yolona, 100 asenna. Ibantui padatta rupa tau, engka nolo yolona, 1000 asenna. Jadi, semakin banyak nol, yakko engka mua nomoro seddi yolona, makkeguna maneng nolo'e. Jadi, yakko massempajakki, Pak, insya Allah, wa in saluhat saluha sairu alai, narekko makessingngi sempajatta, sininna amala'ta maccue manengngi natarima Puang Allah Ta'ala. Tapi narekko de'na to massempajang, ibaratna nolo tambah nolo tambah nolo tambah nolo, tapi de'gaga sempajanna, de'gaga pakkegunai nolo'e. Itulah makna as-salatu miftahu kulli khairin. Na iya sempajangnge goncinna sininna amala madecengnge. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri lalenna siddi hadis laing, iyatu matu ko esso ri monri sininna tauwe itarongang maneng lamari tassiddi-siddinna, engka pettinna tassiddi-siddi. Di dalam peti dimasukkan semua amal, sekke'ta, passidekkata, pappedecetta ri padatta rupa tau, sininna amala'ta iputtama maneng matu koro okko lalenna pettie, lalenna lamarie. Iyaro lamarie, Pak, setiap orang, Wa Beddu ceddi lamarinna, Cottang ceddi lamarinna, Ambo Nai ceddi lamarinna, kemana lamarinna? Ya, sininna tau engka maneng lamarinna tassiddi-siddi. Dan di dalam lemari ini semua amal dimasukkan. Sininna amala'ta. Misqala zarrah, sekecil zarrah pun, namo si malaka makama, bettuanna sekecil zarrah pun dimasukkan di situ amal-amal kita. Tapi ero amalatta, Pak, de naulle makkeguna, de nawedding mancaji syafaat, yekko de gaga goncinna iyaro lamarie, goncinna iyaro pettie ifunnai. Aga goncinna iyaro? As-shalah, sempajang. Makkeda, "Ustaz, massempajang mokka, tapi taccicami siminggu, iyami ko Juma'i." Engka moga gonci matu funnai? Iya, insya Allah engka mua. Tapi kemungkinan gonci sippo-sippo matu ro. Tambah masola pettie. Ya, itu. Ya. Jadi, Bapak Ibu dirahmati Allah, ini panggilan yang pertama. Mappammulai jajiatta lettu mateta wajib sholat. Biasa engkalinga. Makkeda ko dena yulle tetto tudakki. De naweddikki nakenna uwai nasaba de gaga uwai, de weddikki majjenne, makecce ladde pappenedditta, nakennaki semmeng, de nalle kennaki uwai, mattayammekki. Aga ipake mattayammeng? Yekko de gaga tana, namo komi tembo'e, namo komi tehele'e. Wedding maneng. Ustaz, yekko de naulle tetto, wedding ga tudang-tudanni. De naulle tudang, lewuki. De naulle lewu, agana. Makkeda Ustaz, lewu tongeng napi dena nakedo-kedo, namo de nakedo-kedo, matanna nabawa kedo-kedo. Yekko napakedoni matanna, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, na de tona nulle kedo matanna, sulla mane matteru. Yekko sullani matteru na depa namate, teddenni tu parenggaranna. Yekko teddenni parenggaranna, dena nawajib sempajang. Apa dena wajikiwi sempajang to de gaga parenggaranna. Yekko engka tau de nenggarangi massempajang, de nawajib, apa de nenggarangi. Nigapi tau de nawajib massempajang? Tau gila, apa de narenggarang. Nigapi tau de nawajib massempajang? Tau mabo, nasaba magi de narenggarang. Nah, la taqrabus shalah wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulu. Iya. Aja muaddepperi sempajangnge sampai mupahanna Aga sana mupahanna iyatu sempajangnge, aga mupuada ri laleng sempajang. Nah, itu, Pak. Jadi, ko engka tau de napahangi, de nakayakkala, gila-gila dan lain sebagainya, tidak wajib salat. De nawajib sempajang. Ya, jadi gampang, Bu, yakko ciaki massempajang, gila bawanni. De natu massempajang. Jadi kewajiban salat sampai mati, Pak. Yakko tuo mopi, salat wajib. Panggilan yang kedua, nangobbireng Puang Allah Ta'ala, iyanaritu panggilan haji dan umrah. Makkeda lalenna Akorangnge, "Wa atimmul hajja wal umrata lillah." Naobbiko Puang Allah Ta'ala, nawajikekko Puang Allah Ta'ala untuk menyempurnakan haji dan umrah. Itu panggilan Allah. "Walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila." Itu panggilan Allah. "Walillahi 'alan nas." Bu, Bu, Bu. Parenta okko lalenna Akorangnge, satu-satunya itu perintah yang diawali dengan lillah, haji dan umrah. Saya ulang, Pak. Di dalam Al-Quran, satu-satunya panggilan yang diawali dengan lillah adalah haji. Iya sisae dimonri mana lillah. Sempajang. Yakko manniaki massempajang, Pak, di dalam teks lafaz niat yang umum kita pakai dan itu diajarkan oleh ulama kita, lette monri mana lillana. Manniaki massempajang mangaribi, makkeda itu bacana, "Usalli fardal maghribi salasa rakaatin mustaqbilal kiblati lillahi ta'ala." Lette monri lillana. Wakkatta massempajang mangaribi tellung rakanna karena Puang Allah Ta'ala. Puasa, lette monri lillah. Nawaitu sauma ghadin an adai fardi syahri ramadana lillahi ta'ala. Wakkatta mannia untuk papole puasaku baja lillahi ta'ala, na karena Puang Allah Ta'ala. Lette monri lillah. Majjenneki bawang, nawaitul wudu'a li raf'il hadasil asgari lillahi ta'ala, lette monri maneng lillah. Ya. Tapi iyakko haji, Pak, haji lette diolo lillah. Makkeda Puang Allah Ta'ala lalenna Korangnge, "Walillahi 'alan nasi hijjul baiti manistata'a ilaihi sabila." Makkeda memenni Puang Allah Ta'ala, "Walillahi," na karena Puang Allah Ta'ala memenno. 'Alan nasi, riwajikengngi ri sesena rupa tauwe, hijjul baiti, untuk papole yasengnge haji ri Baitullah, ri tana Makkah. Jadi lette diolo memang iyaro lillah. Magai kira-kira, makkedai to panritata pattafsirewe, makna ayat lillah lette diolai khusus untuk haji sibawa umrah, nasaba napahang mettoni Puang Allah Ta'ala, nasaba mega tu tau jokka haji sibawa umrah, tennia metto Puang Allah Ta'ala nakkattai. Ya, iyami najokka haji nasaba dena namelo mabbissa penne ko engka botting. Iyena nalao haji nasaba haji maneng bali bolae. Gangkanna lao haji, lettu'mi Jakarta, naifalisu. Saba magai de nassu visana. Ai lao haji, de nawokkofo di Arafah. Magai ifaccilekke, ifaccilekke, nasaba magai tennia memetto visa haji nafake, akan tetapi visa massobbu-sobbumi nafake. Engka lao haji, kita ingat, maddatu taunna pole Indonesia. Bahkan bukan Indonesia secara umum paling banyak, terbanyak dari Sulawesi Selatan dan paling banyak lagi rata-rata banyak dari orang Bone. Tegi lao, melo i lao haji, tapi itikkengi ko Filipina, iputtama lalenna penjarae. Magai? Pertama, Pak, haji ini walillahi 'alan nas. Nomoro seddi sara'na karena Allah memang no yolo nappa jokka. Karena Allah memang no yolo. Nah, dan haji ini, Bapak Ibu dirahmati Allah, kami sedang melaksanakan syiar Baitullah, menyampaikan kepada Bapak Ibu sekalian, saat ini kami sedang melakukan syiar Baitullah bahwa kami punya program pemberangkatan haji langsung berangkat dengan menggunakan visa resmi, visa furodah atau fusa mujamalah, itu langsung kami mengambil dari Al-Mamlakah As-Saudiyah, bikhusus dari Wazaratul Hajj. Jadi, kami mengambil langsung dari kerajaan Arab Saudi yang khusus menangani tentang penyelenggaraan ibadah haji dan umroh. Kemudian, Bapak Ibu, kami juga melayani perjalanan umrah, ziar umroh, gratis umrah. Jadi, kami punya program setiap lima jamaah gratis satu. Dan harga kami termasuk harga termurah di Indonesia. Ya, kami punya harga ada yang 28 juta, ya. Jadi ini membantu sekali. Kemudian kami punya program lima jamaah gratis satu. Engkana makkeda, "Wah, bahaya ni, magi na masempo. Akko makkoe detto kana lettu mi bawa bandara na lesu." Bapak Ibu, pertama palisu lo ri Puang Allah Ta'ala, ya ko tenna metto dalle'ta, de talettu. Tapi ko dalle'ta lettuki. Yang kedua, pilih travel yang amanah. Alhamdulillah, kami setiap bulan memberangkatkan tidak pernah di bawah 200 orang setiap bulan berangkat di Assalam Group. Program lima jamaah gratis satu. Dan itu kami lakukan sampai hari ini. Ustaz, mega tau ragu, magai masempo ladde, iya engka topa gratisna. Yakko raguki, pilih program berangkat dulu, pulang baru bayar. Jadi tenniana idi ragu, iya tosi ragu. Ya kamma poleki de tawajaka. Begitu konsepnya, Pak. Jadi ini program kami insya Allah terpercaya. Kenapa? Kalau Anda ragu, berangkat dulu, pulang baru bayar. Alhamdulillah, program ini kami syiarkan kepada umat karena ini adalah panggilan Allah yang kedua, yaitu bagaimana melaksanakan ibadah haji dan umrah. Yang ketiga, panggilanna Puang Allah Ta'ala terakhir, iyanaritu muttama calori'na kubburu'e. Ri lebo'na linoe, sininna rupa tauwe pasti mate. Nasaba sara'na amatengnge siddi bawang, manyawa. Tennia tu sara'na amatengnge malasa yolo, tennia. Sara'na amatengnge mega painre, tennia. Sara'na amatengnge mega masalah, tennia. Sara'na amatengnge siddi bawang. Aga iyaro? Manyawa. Manyawa maneng moki, Bu? Ustaz, manyawa moki? Manyawa moki? Insya Allah mateki itu matu. Cuma dena misseng yoloki ga atau ibu-ibu e ga yolo atau Ustaz Saturdi ga yolo, de gaga misseng iyaro. Ya. Iyaro amatengnge de gaga missengngi, Pak. Yako engka ello-ellonna amatengnge, tentu melo manekki sehat, panjang umur, banyak rezeki, istri tidak marah-marah. Ya, pokokna meloki manyameng maneng. Tapi ana uridu wa anta turidu wallahu yaf'alu ma yurid. Iyaro rupa tauwe engka elona, Puang Allah Ta'ala engka to elona, elona mitu Puang Allah Ta'ala kajajiang. Iye idi elota siddi bawang, yako to matinro na bebbe elota, iye mitu bawa elota. Namo ero elona to Puang Allah Ta'ala. Ini Bapak Ibu dirahmati Allah. Jadi ko manyawa moki, Pak, pasti mateki. Karena sara'na amatengnge siddi bawang manyawa. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Sininna manyawae pasti mate. Asal manyawa moki pasti mate. Padecengi bani amala'ta, namamuare'i mateki, naobbiki Puang Allah Ta'ala mallimbang dalam keadaan fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Naobbiki Puang Allah Ta'ala sebagai ata mateppe, nennia ata muttama ri lalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Saya kira iyana wala sebagai pallise wettu, mudah-mudahan engka barakka'na lao ri pada idi maneng. Insya Allah kami dari tim Assalam Group memohon maaf yang sebesar-besarnya, yekko walai cedde wettutta dalam dakwah singkat ini, mudah-mudahan naletei pammase, nailolongeng arba'ina rakaatin. Saba engka haddese'na Nabitta, makkeda nigi-nigi tau tudang-tudang cinampe mengkalinga aya-aya'na Puang Allah Ta'ala, lolongengngi appalang arba'ina rakaatin, pappada laona 40 rakanna sempajang sunna napigau. Jadi Bapak Ibu, de tu gaga nengka idi ke massempajang sunna 40 rakang, akan tetapi narekko tudakki mengkalinga carama, aya-aya'na Puang Allah Ta'ala nasaba teppe matugengke ri lalenna atitta, insya Allah iyaro lolongengngi appala pada-pada 40 rakang sempajang sunna napigau. Nulle nawala pallise wettu, mudah-mudahan nafabbarakka Puang Allah Ta'ala. Hadanallahu wa iyyakum ila sabilis salam. Billahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.